Long live, long live. Tipra Motha long live. Long live, long live. Swnamnai, swnamnai. Swnamnai, swnamnai. Phaibai de, phaibai de. Phan sotonjak Tipra Motha bodol aroni bisingo Bubagrani khachuksa MLA Philip Kumar Reang, TWF President Monihar Debbarma, YTF President Suresh Debbarma, TWF GS Gita Debbarma tei haste montri Brishaketu Debbarma borok khorokbrwini yak romwi Tipra Motha bana romkha 39 family ni 155 voter Dolai Hangkor Gonganagar amchaio BJP tei CPIM yakarwi tabuk chongmari khlaina bagwi jephru phano saklaijak mano, haini bagwi jani jani bodolno kwrak khlai laimani tabukni triple engine ni bodol. Phiyaba haphango tabuk borok yar khalaijak phano kholao hwnkhe BJP, Tipra Motha tei IPFT jani jani bodolno kwrak khlai laimani bodol dolsano tai dolsa sejalaiwi abohai khaino tabukni o tong boyar thwngrwng haphangni mangpili tei babaisa phasing joto bodolno lukurokno kok kaham kok kwtwi bai dal bidal kok rilaio. Phiyaba 70 bisi lai thangkha, hani bwsarok bodol swlai laimangno kutai kamchwlwi kichik baikha, tabukbo neta montri hwnjaknairok twma national party twma regional party bodol kaisabo mungsa yapharwi manyakhu tong kosong lukurokno. Chini Gonganagar hatio joining program. O program o tini 39 family ni 155 voters tini Tipra Motha o phai sokphaikha. Chwng borokno khabai kubaino lamsogo. Borok BJP tei IPFT ni bo tongo, plus CPM ni bo koyekta family tongo. Tei borokno chwng omo hai kheno tini pandani bisingtwi chwng sudu Gonganagar o simiya, sara Tripura o no omo hai joining program choliwi tongo. Phainai salo Gonganagar o bo chwng teibo joining program khlainai uansukjak tei ready bo tongo. Tabuk chwng omo se nainai nango je chini Bubagrani je naharmung thansa tongwi Tripura hani Tiprasarokno je kwrak khlaiwi bongni odhikar rinani o jagao chini lukurokno chwng jotono rihini tongma jorao chwng joto Tiprasa, chwng Bubagrano logi rithai, chwng phaidi tini phainai joto lukurokno bo chwng borokno khabai khukbai lamsogo, jotono hambai.